Zona, buenos días, buenas tardes, buenas noches, desde donde nos miren y a la hora que nos miren, aquí andamos al chingadazo en otro nuevo video, mi gente. Aquí vamos llegando para acomodar todo el despapalle, igual que ayer, igual que todos los días, porque todos los días hay chamba. Ya tenemos todo el mercurio que vamos a hielar, la otra hielera está vacía y para acá tengo la gente chambeando, miren. Ahí está mi esposa, ahí anda mi mamá grabando, ¿ya? Y ya acomodaron la lonita, ya acomodaron la lona, la chingada. Ya está la carretona y acá está mi muñecona, mi princesa. Haciendo de madre nomás, haciendo de madre nomás. Y los plebeyos pues están en la casa porque los dejamos que limpien su cuarto, que acomoden todo el desmadre ahí, la cama, que limpien la sala, el comedor y todo eso. Y ya ellos me marcan porque ellos tienen teléfono los dos. Ya me marcan y ya me dicen, hey, ¿qué onda? Ya vente por nosotros. Ya se vienen, me los traigo, estamos aquí bien cerquita. Ya voy por ellos, yo me los traigo y ya desayunamos. ¿Y qué creen que trajo mi mamá para desayunar ahora? ¿Qué creen que trajo, mi gente? Trajo un pozolón que desde que llegó, ya mi mujer ya anda de la mida que quiere. Mi mamá trajo para todos, pues, pero se los voy a mostrar no para que se peguen un quemón. Echen nomás, mi gente. Voy a dar una cucharita. Nada que mi mujer sí voy a la cuchara ya. Te va. A ver qué tal. ¿Cómo se llama? Pajarito. Unas cucharas. A ver cómo le salió. La neta, mi mamá tiene bien buena mano para el pozole. Guachen. Miren nomás. Ay, no, compita. No, hombre, se pasó de lanza. Ay, traigo otra jarra, cara. Es como ajinco. Mira. Trae esta. Esta es azul. A ver si esta también la trae llena de pozole. Ay, mira. Papayón. Todo lo que me voy a comer. Acá trae el repollo. Y trajo limones, mi mamá, como si aquí en los mariscos no vieran. Y pues nos la vamos a chingar con tostaditas. Yo me la como con tostada, la neta no sé con qué se la coman ustedes. Yo la como con tostada, le echo, compro chile chipitín, le echo poquita guacamaya, sí, poquita sal si acaso le faltó sal. Y es toño. Entonces ahorita me voy a dirigir a hacer las compras, a comprar un poco de marisco, a comprar un poco de cosas que me hacen falta para el negocio, esperar al hielero para enhielar. Y de ahí nos vamos a echar un taquito y vamos a ver qué le grabamos. Según ahorita viene por acá un seguidor que viene en bicicleta desde muy lejos, mi gente. Entonces el viejón ya me pidió la ubicación, le dije que me esperara nomás a que terminara de acomodar para no andar apurado y no atenderlo bien como se debe. Entonces ahorita va a llegar y se lo vamos a mostrar, mi gente, así que sigan viendo. Mi razona, vine aquí a echar gasolina, aquí la Quick Gas de aquí de San Isidro. Aquí está la Fir Cash, en esa Fir Cash trabajaba yo. Y no sé si miran eso, ¿dónde están los perros? Ahí están los perros, ¿dónde están los perros? ¿Dónde están los perros? Ahí están, no sé si se alcanzan a ver. Esos dos perros que están ahí son Pitbull, parecen. Y lo dice pero están llenos de garrapatas los perros. Entonces dice el amigo ese que está ahí con ellos, que llegó un compa y los tiró aquí. Y los tiró aquí, que llegó en un camionetón. Llegó, los tiró ahí, los agarró, los bajó en el hombro y los dejó ahí. Y se fue el amigo, echó gasolina y se fue. Dice el amigo que lo mejor llegó, los fue y los tiró porque están llenos de garrapatas, pues. Están llenos de garrapatas, de guinas. Y porque el amigo pues dijo, debe de comprarle medicamento, agarró el perro y prefirió tirarlo. Y los perros se miran mansitos, la neta. No se miran que sean bravos y que los voy a tomar la neta para que guachen. Pero la gente que salida de pasada de lanza de venir a tirarlos aquí, y dice que no es el primero que avientan, no son los dos primeros que avientan, que ya han aventado aquí, y que una vez aventaron a uno y que ellos ahí se pusieron de acuerdo y le echó medicina al amigo y se le quitaron toda la garrapata y que después el amigo vino a reclamar el perro, fíjese, el dueño. Entonces no sé qué espera la gente, pero pues que salida, ahí lo voy a tomar para que miren bien el perro. Ahí está, mi gente, son esos dos perros. Parece que son pitbull los dos, se miran buenos. Se miran bueneros los perros. Nomás que pues están llenos tiene mucha garrapata. El blanco tiene mucha garrapata. Entro más arriba, casi no me arrimo para allá porque
esta moto no trae pata. Entonces no se la puedo sostener, pero ahí está el perrillo. Ahí está el amigo. Pero se miran mancitos, vaya. No se miran mancitos los buenos, no se miran que tengan. No, o sea, sí, el pinche dueño sí agarró y se largó. Y se peló, nomás llegó y lo tiró ahí en la torre pero le digo que no se mira, pero pues se mira que sí trae mucha garrapata en la oreja, como que trae mucha metida. Las orejas están llenas. Las orejas están llenas, va. Sí, es que no están curadas. Mira, ella se lo está quitando. Se está tumbando, va. Sí. Pobre animal. Y esa como que está parida, yo creo, porque ya trae. O sea, la verdad que ya está grande, pues, mírenla. Está el pobre animal este. Fue la chingada, ni pedo. Mi razón es que andamos botaneando macizo. Ah, qué pasadito de verga. ¿Guachana? Que traigo esto chiltepines en la momolera. Imagínense, mi gente, así como agarré el de este, que vaya ahorita y me pega un tallón en el chiquistriquis. ¡Ay! Nada más que para hacer así, está moleva la mano porque Dios guarde. Mira. Hombre, compa, neta que se rifó mi mamá. ¡Ah! Puro pancho mío. Está bien bueno. Ni enchiló, caen. Como con tostadas de esta, mi gente. Ya estaba haciendo un plato también ahí. Le estoy echando machete porque a ese le gusta más. Y acompañado de una coconona. Esta no puede fallar, mi raza. Esta no puede fallar. Ya culpo que me patrocine la pinche coca. Después, ay, después que le estoy dando contra, tengo sillas de la Pepsi, la verga. Que está pidiendo patrocinio de la coca y tiene una bola de silla de la Pepsi. Eso la cuenta un compa. Algo, mi gente, hay que seguir grabando. Mi razón nos andamos aventando la salsón especial. Porque mucha gente, yo digo que no ha mirado el video que yo subí de la salsa especial. Entonces, como queremos subirle contenido, pues le andamos grabando la salsita especial. Ya lavadito los chiles y todo el rancho y todo el ganado. Lo estamos picando. Para echarlos ahí en la licuadora. Y empezar a hacer la salsona. Así todo el bultón que yo hago más o menos, yo hago una licuadora porque pues ocupo mucha salsa. Como machín salsa. Entonces, para no andar batallando y andar haciendo un botecito, otro botecito y así. Fíjense. Más o menos hasta aquí yo le agarro del chile jalapeño. El jalapeño pues roba más. Y el otro poquito pues lo dentro de puro chile serrano. Echa nomás, mi gente, puro chilito. Y tiene buen buquecito, ¿no? Porque me pega el poquito y ay, papayón, güey. Y la neta, la gente cuando viene a comer aquí, una salsita, le mando esa salsita y que envenenada la raza. De lo que les gusta, pues, la salsita esta. Va a decir, pinche compadre, está tirando más de lo que meten más que pues. Y vamos a recorrer todo el semillero, para que se enchile machín. Ya está la licuadora. Le vamos a echar soya. Fíjate dónde le puse yo. Aquí dice 0.25 litros, dice. Dice que son 250 mililitros más o menos. Me imagino que eso es. Y después la guacá. Mira. No. Más o menos al tanteo. Y después agarramos la huichol. Mucha gente de Estados Unidos dice que para allá no venden la huichol. Ni la guacamaya, que viene siendo esta la guacamaya. Y le echo de esta. ¿Qué dice, ya? ¿Cómo le va? Acá andamos haciendo la salsa especial.
le vamos a echar sal. Ahí un seguidor para eso. Sal al gusto. Sal al gusto. Vámonos. Ahí quedó. Y la vamos a prender. ¿Cómo se recuela? Sirve, mira. La esta, mi gente. Como queda espesita la salsa. Puro chile. Ahí nomás. Vamos a rellenar todos estos buquetecitos y te vamos a mostrar cómo van a quedar. Pero esta es la placosa, pariente. Esta salsona. Es la que le da sabor más bien porque... Vamos a llenar 4 o 5 botecitos y vámonos riendo. La zona, pues ya vamos cerrando aquí el negocio, ya se está haciendo tardecita. Ahora estuvo tranquilón, porque es miércoles. Y ya vamos a empezar a arrancar. Quiero a presentar un camarada que vino a visitarnos. ¿Desde dónde, pariente? De Ciudad de México, va. Hola, ¿qué tal? Aquí estamos, pleba, desde Ciudad de México. Venimos a visitar aquí a compadre oficial. ¡Ah, chulada! ¿Qué? ¿Cómo se le está haciendo el molcajetito? No, pues miren nomás. Vean nomás esta delicia. Caldito lobina, camarón cocido, pulpo y aguachilito. No, una Preciosura. cosa que ya lo probó el pariente y se lo preparé acá y allá. Entonces el viejo viene de México en bike, vaya, o sea, vino de allá en camión. Así es. Y vino a echar la vuelta para acá, ya me había contactado hoy por el WhatsApp. Echamos la platicada, y que quería venir a comer aquí, y pues ya vino el viejón, se echó la vuelta, y pues muchas gracias por haberse venido. Pues aquí y por haberse sentado aquí se trajo unos botecitos, el mío, nos sentamos, platicadores. Y pues ya me dijo, ya es hora de la botana, me dijo. Ya quiero comer porque la neta Ya eso de que están mirando, que están preparando nomás, dice. O bajar avión, va. Para bajar avión, mi Dice el compadre. amigo que no es la misma, dice, mirar los videos, dice que se le antojan. Hasta se chingado el molcajetón ahí en la mesa. Así es. Mire, uno está ahí con el videón en la camita o a gusto, pero tenerlo en vivo y a todo color es una Probar chulada. el caldito y decir, mira, No, ahí está, ese todo lo que- caldito es baja Ya- avión, a gusto. Ya cuando mire los videos va a decir, ya me quité la Hombre. gana de ir con el compadre. La vaya. experiencia, mi compadre. Pero aquí estamos, vénganse plebada, jálense para acá y en donde estén. Yo vengo de Ciudad de México, imagínense. Así que no hay pretexto de en donde se encuentren. Planeen el viaje. Aparte, Culiacán es una chulada de ciudad. ¿Sí le gustó Culiacán? Es una preciosura. Me está diciendo que es la primera vez que venía para acá a Culiacán, va. Así es, compadre. Es la primera vez que nos aventamos a venir para acá. Y bueno, preciosa la ciudad. La atención sobre todo de primera. Y bueno, pues le agradezco muchísimo, compadre, por la atención y, No, aquí y el estamos a la buen orden. servicio. Vean nomás, les quiero presumir otra vez. Voy a echarme el Qué molcajetón. chulada, vean nomás. Y el olor y el sabor está, no se lo No, pierdan. muchas gracias, muchas gracias. No y se aquí lo estamos al pierdan. tiro. ¿Cómo me dijo que se llama? El viejón tiene un canalito de YouTube ahí para que vayan y lo sigan también. Claro que sí, Ahí adelante. graba vlogcitos y ¿cómo se llama? Así es. ¿Mickey qué, amigo? Se llama Mickey Martínez en YouTube. Ahí estamos. Es Mickey, sin CK es nada más M-I-K de kilo Y Martínez. Mickey Martínez. Y vamos a estar filmando por aquí también en la ciudad de Culiacán, aquí con el compadre. Y los viajecitos que hagamos en bicicleta los vamos a capturar ahí para que se animen a irnos a visitar. Para toda la gente ¿Eh? que le gusta los videitos foráneos y que para arriba y para abajo, ahí van y sigan a mi compa Mickey Martínez, me dijo. Mickey ¿va? Martínez, así es. Saludazo, mi gente, y muchas gracias ahí por mirar el video. Estamos mandando unos saludones y pues ahí vamos a estar el tiro. ¡Ánimo! La zona, pues aquí terminamos el video con un chingo de frío. La neta, sí estaba haciendo frío aquí en Culiacán. Vamos a mandar unos saludones ahí para la gente que está pendiente. Saludos para Campanita hasta Chihuahua. Para César González de Los Ángeles. Para el Junior y el Choncho de Paramount, California. Para Jesús Miranda de San Diego, que fue la persona que fue a comer ahí en el negocio. Saludazo para el viejón, aquí lo esperamos en el negocio. Saludos para Laura Méndez, para Jesús Álvarez, para mi compa Omar hasta Zacatecas, para Carlos Colmenares hasta Venezuela, para Jesús Ramírez y familia hasta Seattle, Washington, para Juan Quintero hasta Mexicali, para familia González hasta el centro de California y para el compa Chuyín de Agua Cliva de la que trae una camionetita roja. El viejón es fiel consumidor de ahí de los mariscos, la neta que ha ido como unas 5, 6 veces, 7, yo digo que hasta 7 veces
a comer allí los mariscos. Llega en la camioneta, traen un negocio de agua, llega, compra un molcajetito, compra 2 aguachiles y va. Es fiel consumidor de ahí de los mariscos míos. Entonces se lo agradezco machín al viejón por siempre estar ahí a la orden y ir a consumir. Esperemos siempre estar atentos y darle buen servicio como deben de ser. Y pues saludazo para toda la gente que está ahí al pendiente siempre de los videos. Sé que como le digo, estamos tranquilones, estamos subiendo contenido orgánico que sale de ahí del negocio, como tipo vlogs de lo que hacemos todo el día. Entonces, sin muchos pedos, les mando un saludón a toda la gente que me sigue, a toda la gente que me apoya, toda la gente que va a comer. Pero como siempre les he dicho, yo sin ustedes no soy nada. Entonces, espero mañana subirles un nuevo video. Y el 31 quiero hacer un en vivo en YouTube ahí para que estén pendientes. El domingo quiero subir un en vivo para saludar a toda la gente y desearles un feliz año nuevo. Así que muchísimas gracias a todos y nos vemos en un nuevo video. ¡Ánimo!